Zingpha, tuni kha July 17 ahi a, hiah, 2016 maw hiah. A lamdang takin ah Pathian in ah vualzawlna hon musak in ah i Zomi Christian Minister Fellowship July 14 a kipatin ah 17 tan hun ka va zang uh a, huci in ah hiah khawmpi ah Nu Cing maw. Hiah Nu Cing tawh. Sawm khol hi lo, planning khol le hi lo, kithuzakna le bangmah om kei mah le Pathian in poimawh sa hi ding a. Hiah, i Nu Cing tawh ka va kimu thei uh a, i Pa Thang, Gin Neih Thang Ngaihte maw. Nidang a OMF a sem, kum 40 lam bang a na sem to church Thailand le Philippines a. Tua amah, hiah, kum, Pa Thang om loh nung kum nih zawh ciangin amah le a mission bante sem toto in ah, ci in ah Pathian min in ah maw, Pathian min ah amah, i Kingdom of God Ministry ah ka va kituak kha uh a maw. Ci in ah i kipahhuai, thumna bang le tua nei khin phet ka hi uh a, thumkhopna. I lam a omte, i kuakua le an phuak ung no a ding a innkuanpihte le an thumna neihsak ka hi uh. Ci ni le maw Nu Cing. Topa thupha, mangpha. Mangpha maw le.